Wala na may mga boss. Sabi nyo. Pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo mga boss. Pauwi na po. Pauwi na. Oy, pauwi na tayo. Pauwi na po, Team Silent Killer. Duwa ni Cromwell, ni Keanu, o ni Rainer. Pilde tanan, si Jipoy rin nakadaog. Ay, Toy. Talo po kami, talo. Si Jipoy rin na nadaog. Boss, di Gabs. Live? Ay, pang-post sa YouTube ah. Saan na? Nakabidyo na? Oo. Yes, siguro rin. Siguro din. Kada na ba so? Lakada lang. Pangit na kamera pero pang YouTube ramang god para na natin ma-post Wala ba. na Martin. Walang isa duwag batak. Wala sa duwag batak. Oh. Okay man, hindi ko magdugo. Ay, kagurot mo so? Kagurot to? Ka-vlog ako. Wala. Basta bong? Wala ka na. Yan, sige kasay, buta ko, sagdagapon. What's up, my man? Bishit yung bata, oy. Kaming di ka makuha na ko po ba? Sardinas pag idiyawa. Bishit yung bata, oy. Naman, naman. Samad judo. Dah nakuha kayo ay kano emergency be? Matay na samad yung gibuno og lata ni Jipoy. Boss, bawi ra sa mundua, boss, Cromwell, bawi lang sa mundua, boss, bawi ra boss. A picture ka take me home. Pini, paran. Dia dalam tahun ni giniling daw. Giniling na ilagha na na. Palit ang tulata daw. May padila. Bitaw, saktor loy. Saktor na. Hey, big bazaar. Dilata. Balik sa kalibo dilata. Unsa boss, bali. Sa kalibo dilata. Sundan dilapa. Oy, pagdali mo, gali taxi labay.